Bɣiɣ ad wen-iniɣ, a tulawin, ay irgazen, win isɛan yemma-s ad tt-iḥader. Yemma-k yiwet. D'ailleurs, acewwiq-agi ad t-id-awiɣ ɣef tyemmat. Iqqar-as, semḥet-iyi ma truḥ-iyi la voix, parce que setḥaɣ ciṭuḥ. I tin ur nesɛi yemma-s, mlet-iyi acuɣer terzef. Buddeɣ-as ugur d usennan, deg wul-is ad tt-yessendef. Tewweḍ ɣer tewwurt, teqqel-d a yemma ẓẓher-iw. Terra-d ul-is la ineggef a yemma ṣebreɣ. Yemma taɛzizt-iw, yemma, iɣumm-itt-id usigna. Tenna-yi ruḥ a yelli a yemma ẓẓher-iw. Rebbi anda teddiḍ yella ay ul-iw ṣber. A wen-iḥrez Rebbi akk tiyemmatin-nwen. Alors tura yal di ddunit-agi, lɣaci beddlen irkelli. Ur yeɛqil ḥedd ula d yiwen. Aql-aɣ di lɣerba, cwi nettemlili akkagi, bac ad neḍs, bac ad nqeṣṣer, bac. Donc taqsiṭ-agi tella ɣef yiwet, isem-is Lḥila, tayeḍ isem-is Nniya. Alors mlalent, tenna-yas Lḥila i Nniya, lḥu ad nezdem isɣaren. Ruḥent ad zedment isɣaren. Mi wwḍent ala zedment, ad zedment, teqqar-as Nniya i Lḥila. Teqqar-as a Lḥila, yeɣli-d ṭṭlam, ilaq ad nekcem s axxam. Tenna-yas Lḥila i Nniya, ayɣer i tetqellqeḍ? Aql-ikem-id akked Lḥila, tuyseḍ ad tkecmeḍ s axxam, ulac acu ad kem-yaɣen. Tenna-yas ala, aql-aɣ di teẓgi, mulaf ad ɣ-ččen wuccanen, teẓriḍ amek i tu. Tinna testuhna, qqiment. Yeɣli-d yiḍ, yusa-d lawan n tguni, meskint Nniya tettaggad. Inaɣ imdanen mxalafen, yiwen yettaggad, yiwen ur yettaggad ara, yiwen, kul yiwen akken tella tezmert-is. Tenna-yas Nniya i Lḥila, tenna-yas nekkini ad ṭṭseɣ seddaw n ubrid, kemmini ad teṭṭseḍ sennig ubrid akken ay d-tɛasseḍ. Bac ad twalim imdanen tura akka i yuɣalen, mačči irkelli, mais akka. Dɣa tenna-yas Lḥila xaṭi. Tenna-yas nekkini d Lḥila, d nekk ara yeṭṭsen seddaw ubrid, kemmini ara teṭṭseḍ, d kemm ay yeṭṭsen seddaw ubrid, nekk sennig ubrid. Axaṭer bac ad kem-id-ɛasseɣ plutôt. Donc Lḥila, Nniya teṭṭes, Lḥila soi-disant usawen ad tettɛassa-tt, nettat teẓra belli yella wa d-iɛeddin ad tt-yeɛkel neɣ ad tt-yerkeḍ. Qqaren-as win iqqazen tasraft i gma-s, d netta ara yeɣlin deg-s. Deg yiḍ iɛedda-d, amek i s-qqaren, un convoi n ileɣman, leḥḥun, leḥḥun yaf ubrid, wwḍen akkagi, nnulen lḥaǧa, donc nnulen Nniya. Mi tt-nnulen ur bɣin ara ad tt-ɛeklen, parce que ugaden ad ɣlin di lḥaǧa. Ɛawden ulin d asawen, mi yulin, rekḍen akk Lḥila, Lḥila temmut. Ṣṣbeḥ tekker-d Nniya, yak Nniya toujours d Nniya telha, tuli, ad tt-id-tessakay-itt, tenwa-yas teṭṭes. Nettat d lmut i temmut. Teqqar-as a Lḥila, kker a Lḥila, tinna tugi ad d-tekker. Tmuqel akkagi s igenni, tenna-yas muqel a Rebbi. Nekkini leḥḥuɣ s nniya. Nettat telḥa-yi-d s lḥila, ulameɛna Rebbi, nniya teɣleb lḥila. Safi, la moralité deg wannect-agi tebɣa ad d-tini belli ma ilin sin d nniya, ulac acu ad ten-yaɣen, yal aniwer ad ruḥen, ad ɣlin, Rebbi ad ten-id-yejbed. Ma telliḍ keččini d lḥila, wayeḍnin d nniya, nniya s tfaq i lḥila, ma tellam di sin d lḥila, ulac wa tt-ileqḍen ɣef wayeḍ, amek qqaren, Ɛli ur tt-ileqqeḍ ɣef Ɛli. Ilaq ad teqqimem d nniya, ad tili lxawa, ad temḥemmalem, ur qqazem ara tasraft i wiyaḍ, mačči fell-awen ara d-heddreɣ, axaṭer tura lxawa qrib ad tekfu. Mi ara nehder kan tura ɣef isilularen-agi akk ad ttaṭṭafen medden, ad twaliḍ ceɣlen irkelli, ulac yemma-s, ulac baba-s, ulac rien. Yemma-s tezdeɣ, ad izger abrid, au lieu ad iruḥ ad tt-iwali, ad s-yaru kan bonne nuit maman. Au lieu ad isew lqahwa akked-s, alors profitit, xedmet nniya, ad tafem nniya. Merci.